nasabire Nyasaye ubarinde, Nyasaye nasabire Nyasaye ubarinde.
Yagire Minto enyangi nengi ya baba Omuroti ga baiboli baye Omonyarokoti ga baiboli Minto Akwata niwe nyangi Baba bere babeiro yo mo baba Akwata niwe nyangi Baba bere babeiro yo mo baba Akwata niwe nyangi akwata niwe nyangi akwata niwe Rero no mogo kaze nyangi ye minto Yaba iga babiri banjaine no mogo Rero no mogo kaze nyangi ye minto Yaba iga babiri banjaine no mogo Minto totenga se nyangi to iriate Amuranga imole mobu ye bichuya If not, successful man will never. And I'm the Genesis 29 verse 10. Genesis 29 verse 10 and 11. Here the Roma sea is important. I knew my thing was here. Roma and sea is important. Roma and sea is very important.
Tigosi. Jeremiah Isaiah marriage holds times of great joy. And you are more about the king of Chelsea, China, Jomo. How are you there? You are more of us in your way. You are my boss away. Morana idea aquí, nyumbani ni mapenzi kuseme sana. Ndio wanakiona. Inaona idea. Ikakatoa ile nyumbani mapenzi kuseme sana. Na wanaona yani bali na yeye ikatoa. Ndio wanaona. Ile anakusema nyumbani na wewe leo. Marriage holds times of great joy. Kitabu cha Malaki iwe fungu la 4:15 kaelewa, marriage creates the best environment for his children. Anyone igekos ikagire otoero leo koiya sokore hapa. Make sure you get your environment here as a Bible killer. Was my brother. Matthew sana, and was a sinner. Unfaithfulness breaks the bond of truth, the foundation of all relationship. In all matters, whatever we want, as he Jones, our kuna omosingi wekene na ende foundation ya uamati kweli. Kwa hiyo na mwanayo na roho kanisa ya Europa ya mwanayo azama nayo kwa wewe mwa kuika omwaye. Mathayo 19 verse 6. Marriage is permanent. Anyone, hero, uganiro. Ndara warne wale. Amanda ya yini wale. Ndara wale hati ni yumbi kama wale. Yini yomo ige permanent. Ekinya sana huwa tamiye. Onde ndara kendo. Tari sasa. Wabini there's no divorce. There's no separation. It is permanent. Ikamana unasoka kuyana indai ko sebi ya teleke ya telo yumo igero wika kalaka ba misale ke mo ya kamene ke ya la idea on the dead to dissolve marriage. What the idea on the dead should dissolve marriage. Based on the principles, practice of love, not on feelings. It is principled by the love. Kwanza ni mwenye sana. Kauwa tumetele yuwa robo, paka tuwa ikele. Na hukuwa kwa kone kuna yuwa, asenyo. Baba sana yoro. They are not two, but one God. They are not two, but one body. Wale wate kwa ke usiku sekwa ikija tenso. They are not two, but one body. Como no veo no mori babeli. Ekana biblia wate hawa no tiniso na
mubwatane mubukiroreki ikono good na ikira bibia ikomena isateka kuya marriage is good and honorable. Eyo manegia na ile sikwe na wale kama boss. Yo asana yo sikwe na to bonsi virane obibe vitali no soku nyora moyo kare ocha yeso monyomi abegenya bariakai yeso mochane na abegenya yoyoma abudole tuwe tunatora so prepare for yani yesingani yo oikalele yo mesikwe na walega ale ametekeke njoke biralo bibe bidobatike toki oso bakorinto ntana bisanga sasa nane na byo kwa ni na yoma eyomo askani na eyomo kwa askani kupatikana kuna nyasaye atebe kwa samai kwa raiki huko ane ikileze kwa soma na hiyo elimu wa kuna biblia yote kwa raiki huko ane Sabuni ya kama ngeta tunaisato egamunga kama bakaisato na ngora ni kubo so kwa unity Yoromba timoiso kama yangu yana ili na yake ni rofe mwino kabono ni kwa Musa hawakuja soma ne takiwa kwa ngoro kwa yangu hao ndio kuboka ndio waseka ndio kwa ndio kwa ndio kwa bibo ndio ndio ando bakonsuwa amumukere byorero mboleke kibalo wale kuyokora ina yapata na kwa tu it helps us to operate as a group of believers as God meant to us okobamo otokonya kobano homo kunomo biroro no bwa begeni ocha somo nene une nyasato kwa negeti omo biroro yo rekaro ajenda no yanyasa giving us foretaste of heaven. All the government we are saying, I know the government is you go so one goal, one objective, one purpose. Expensive oil was used by Moses to anoint Aaron as the first high priest of Israel. In Psalms 133, verse 1 to 3. The Mafuta are very expensive. Remember that Mafuta are expensive. No, many Mamadina are to make the work of Yesu. Whatever I know about your name, whatever you want, God is very essential in the family. You know, I'm going to get to Sabbath. And to dedicate all the priests to God's service. I know I'm going to Baba
We are dedicated to serving God ordinarily. Igakoro igahoro tugerure komogora ya Nyasaye nenkoro yendero cha haleluya. Magana na Nyasaye dokoro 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 mugonje. Talisa. Mbiyamani ya watu wiru bamati obiya asingana dono. Tuasabira mana ya ba ya ito ko bono wigonje. Tuasabira mana ya to segere ko Kristo wekene. Tuasabira mana ya tuwaiga ni sokubuti kwa. Tuasabira mana ya ko jinga kiri. Tuasabira mana ya to kore ko bari ko kwete na bari ko kwete. Wa mtu anazabangi ngi ya roho tena hivi. Eke ole jinga kiri chingoro na mtu bari ko bana kinyangi na bari ko maine elio ko ko makana singa kiri na mambo yana ditoto katoli iskore ya wande mutoni. Muyamba mutesa ko bana ko kujije. Tuasabira sinita ya Yesu ko mutoni. Ini
yagire minto enyangi ningiya baba omuroti ga baiboli baye omonyarokoti ga baiboli minto akwata niwere nyangi baba bere babeiro yo mo baba akwata niwere nyangi baba bere babeiro yo mo baba Wabata niwe nyangi ya wata niwe Wabata niwe nyangi ya wata niwe Rero no mogo kaze nyangi ye minto Yaba iga babiri banjaine no mogoko Rero no mogo kaze nyangi ye minto Yaba iga babiri banjaine no mogoko Minto totenga se nyangi to iriate Amuranga imole mobuye bichuya Minto totenga se nyangi mo iriate Amuranga imole mobuye bichuya baba Baito Ongera nyangi yembuyere Ongera nyangi yembuyere Ongera Yama babega kibabata niwe Ongera nyangi giyana lero no mogoko Ongera Omuro mozera tato beye bando Ongera Omonyaro kaniga maritadi Ongera Bori babo ni gobare no mogoko Ongera Abairi nabasani gobare no mogoko Ongera Abato bonzi ni gobare no mogoko Ongera Asakege nyeke baba kienyangi Ongera baba Baito Enyangi ndanga ni yazo mugondo eden Omonera kwata ni kibaba anamuna awa Enyangi ndanga ni yazo mugondo eden Omonera kwata ni kibaba anamuna awa Kera toba soma kitabu kyumo chakano Kera toba soma kitabu kyumo chakano Umuchakano ibere ogenda 29 Umuchakano ibere ogenda 29 Omonto natigeize na ngina wabwatane Omonto natigeize na ngina wabwatane Amona mukaye gakiwanjani wika Amona mukaye babu wanjani wika Iyo babo yomo babo mubero yomo Iyo babo yomo babo mubero yomo Babirero babeiro mubero yomo Babirero babeiro mubero yomo Yazarende arende nyangi yaino Yazarende arende nyangi yaino Nyangi yaino timweba amasabo Nyangi yaino timweba amasabo Ngomo yaino nyazaera yerende Ngomo yaino nyazaera yerende Baba Ongera nyangi yembuyere Ongera Ongera nyangi yembuyere Ongera Yama babega kibabata niwe Ongera Nyangi giyana lero no mogoko Ongera Omuro mozera tato beye bando Ongera Omonyaro kaniga maritadi Ongera Bori babo ni gobare no mogoko Ongera Abairi nabasani gobare no mogoko Ongera Abato bonzi ni gobare no mogoko Ongera Asakege nyeke baba kienyangi Ongera baba Baito Ambia mane sangi yake ukiwa ambia mane sangi naenda kwa njira baba bere igaba bwata ni wabeire gende kama oni gaba rosi yenda gera gera to ko sangi kwena bia sinde jito siama bere Yesu Kristo yoro makoni amen ona ngo jikoligera litole muna bako na je ke sangi yo gosira na nyumba Adam na Hawa asomo
wataniwa Adamu na Hawa asomo gondo Edeni Nyasaye akarora taribu ya Adamu abere weka akamomo koni Moiwere Omosajo Aye umwanja Omokubo Moiwere Omosajo Aye umwanja Omokubo Yende Omusayansi Ashur Damsela Decency Mamba Enyangi twale koliga Nero twanyenyora Enyangi twale koliga Nero twanyenyora Enyangi twale koliga Nero twabanyora Enyangi twale koliga Nero twabanyora Nero twanyenyora Nero twanyenyora Nero twabanyora Nero twabanyora Nero twanyenyora
mbuyogocha tenga kowekumba indoche mbuyogocha enyangi twale koligya nero twanyenyora enyangi twale koligya nero twanyenyora enyangi twale koligya nero twabanyora enyangi twale koligya nero twabanyora nero twanyenyora nero twanyenyora nero twabanyora bekari kondo mutangase redi kapeti mutandase rero ndero tuite danse kumba keigo bwatanse rituko na lieri twaganyete inyanki nerege twatagete bibi harusi nigamesete na bwana harusi nigetenete amache yensoko besiberi ntaite mbatengi barwe bigeri omogoko munkora ntogeri baka kende ngiyura ntogeri ntaito tenke bune barimu kwanko kiriga kirora rimu yekumbe kimweto bunabakoro ringa maboka mona magoro enyangi twale koligya nero twanyenyora enyangi twale koligya nero twanyenyora enyangi twale koligya nero nyora Amucha ya beire bobe Tugusu ya beire bobe Gatembe ya beire bobe Enyangi karatenga Tenga kowekumba Indoche mbuyogocha Tenga kowekumba Indoche mbuyogocha